Buenos días, señores alumnos. A continuación les vamos a indicar algo muy importante que tenemos nosotros a bordo y que debemos conocer dentro de la familiarización de nuestro barco. Como ustedes pueden observar aquí en la imagen, esto es un plano de seguridad o plano de contraincendio, donde ustedes ven la estructura del barco por sus cubiertas, en las que se especifica los equipos de salvamento y los equipos de supervivencia. Adicional, las características principales del barco y la cantidad de elementos de supervivencia o de contraincendio y su distribución por cubiertas en el barco. Gracias.